Sir, TTAADC ni MDC Ananta Debbarma no sinimung rwjadi hai ang koijago. Je boni pore hai no chwng tei khoroksa sinimung rwlai phinai district ni land allotment ni chairman bo phai, sorry, wngkha. Ge tabuk chwng haino tei khoroksa sinimung rwlainai chini Matarbari ni 7A executive member Toroni Sadhan Jamatia no boni sinimung rwui asama achuk hwnwi koijago. Beboni pore chwng haino sinimung rwlai phinai chini borom gwnang Matarbari ni 7 executive member Sir Sadhan Jamatia no boni sinimung rwjak hwnwi koijago. Hingke boni pore chwng haino tei khoroksa hai sinimung rwlai phinai Matarbari ni 7 executive member, bo kaisa khoroksa convener chongjak. Sir Sobiram Reang no boni sinimung rwui asam grohon khaini bagwi. Ge tei khoroksa haino sinimung rwlai phinai, bobo haino Bobo haino 7 executive member Matarbari ni chini sir Prakash Sising sinimung rwui asam grohon khaina bagwi ang bono koijak. Je tei khoroksa no haino sinimung rwlai phinai Matarbari ni 7 executive member chini sir Purendra Reang, bono bo sinimung rwui asam grohon khaina bagwi koijak. Bormasora tei chini Gamaria tei Seradinal chwng phaiwi salaimani. Tini o chwng toklaikha, petition ni bisingtwi chwng bazar thoba narwklaini hwnwi. Kwrwngma ni tini chwng uansuklaimani, tini o chwng jora mamani bang hambai. Tei bo chwng oro phai manjak phainai joto takhuk bukhuk tei nogo chini sir, bono bo belai khakchangma hambai ma rwo, manjak phainai tei bo chini takhuk ang bumung rok sokya joto no abang takhuk bukhuk no belai khe khakchangwi ang khoroksa bumung kai saliya. Jotono no hambai, tei bo chwng choba o tei charoni bagwi tini kok sanai kok kaham kaham. Tini noga rokni bisingtwi chwng khna lainai, chwng joto khusi khaijak bainai, tini takhuk bukhuk rok, chwng jotono kha kuphur bai khna jotono kok ma khnawi jotono bujiwi nalaijak bainai hwnwi ang chobano tei khaijak jotono. Jamatia no bo tei phai manjak phainai, dopha tei jatino phiyoknani hwnwi phai sokphaijak ani takhuk tei bukhuk songno tini o sari kwchang jorao paiphlaiya hamjakma yapharwi tini ang kok thaisa thainwi narwgano. Haini bagwi tini chwng aswk sakni samungno khiklaiwi, nokni samungno yakarwi chini nahormani tei chwng tangwi o petrol pump gandaro achogwi ma phaikha. Chini ekta ni nahormung, chini lokho, chini nahormung wngkha, chwng jotono saimano, chini nahormung wngkha kusungwi tongnai jati. Constitution ni right rwjakya wngwi bumai khotwi hai khe tongjakmani abo chini jwngjal paiyani thani. Tini chini langma tongsa o movement, o andolon no khaiwi chwng thangnani bagwi tini chwng tiyar wngjak. Satellite bai tabuk demarcation choli tongkha. Satellite bai demarcation khaijak tongo, o arwjak tongo. Thangnai seminar o Khumulwngo chwng jokhon bo sub division district meeting rijagwi chwng bubagra bai Jukliya.